Mau pa ikaw mo taw-taw man. Batamay itu, batamay, pema tadi kita.
Iya mau. Bisa munido karena dulu. Ste. Jesslyn. Siapa namamu? Jesslyn. Sekolah mo ko? Oh, belum. Belum dia tahu. Oh. Halo, selamat datang. Malakit. Apa?
Satu, yang punya roti satu. Oke,
Ya sama pala idote. Korban Indonesia. Balik dapur. Balik dapur. Ya, tuh nenek udah tahu bulannya pertama. Udah pada teh? Iya, mana nih satu ini jangan di dulu. Nah, di dulu. Oh, berkelai kayaknya. Nah, itu mau ini deh. Yang aku sengaja kapu pranis no angkat nanti kapas sambayangan matang lo tutem atau kusoro no ko kenen. Dolo la tapos tak kabatan kaleta de tande se oyo te yo tu pasar karan ke rapu masuk sana ke tongkona ne komi tapalokwan ni kamatotoran pulilit kapas sambayangan tamas sambayang situru anu tapen poi sini samisa tamas sambayang lan sang na ambe na anak na penamasalo Amin. lan matangan lo tate mo upuang rampukan makure sumang siang polo para pingayomi sekarang si tetenan lagi naik pun tongkon ni alo lekona inde ante waktunya ini suruh tuh kita masih siang kamasaikan lam tanga-tanga ki masola nasang kompo dia tulang patu na batang kaleki yang tukan dia siwai dulu lang pesita papatang kaleki malam maki melakukan kami para koi kamatotoran di naupan pamupung kamatotoran baru luka tuang tinggal dosan suluran dulang malu para pangkuran
melakukan kami tontong utara miliman masing ulun pada nator kami no anak tontong makmur semangat mati kami Pak di bagar ko buang ko kasalang kini tayo nakan penasabayan bila kita kendek nanti ologi mati penasabayan na buang ibu Yesus tutuo sa makmarita sa lakama na pinamasanlo tutemo sa tontong sa lakwana amin lansan ande anak na pinasanlo selamat